Para quitar la tapa de esta lavadora, primero que todo, es una Samsung, nos vamos a la parte trasera. Quitamos estos dos tornillos que se encuentran en la parte trasera. Se queda suelta. Luego nos vamos, levantamos la tapa. En esta parte vamos a quitar estos cauchitos y quitamos otros dos tornillos que se encuentran aquí debajo. Luego, con una espátula delgadita, hacemos presión en esta parte. ¿Qué pasó? Ya. Metemos un destornillador cuando levante la tapa sin ir a dañar. Y hacemos presión en los ganchos. Aquí tiene dos ganchos. Ganchos que son los que aprietan esta tapa. 1, 2 y 3. La sacamos. Como vemos, aquí hay huevos de cucaracha, bollos de ratón. Todo esto hay que limpiarlo. En esta parte lleva dos tornillos también que yo para hacer este video ya los había sacado. Aquí lleva dos tornillos que van asegurando la tapa, y como vemos aquí ya queda la tapa totalmente suelta. Y ya tenemos acceso al tambor de la lavadora. Tambor de la lavadora, y para poder limpiarlo quitamos estos 4 tornillos. Que ya los había aflojado previamente. Y aquí ya podemos limpiar toda la parte de adentro del